서돌아 불멍이야 불멍. 응. 가까. 액션이 크구만. 오빠 다음에 한 번만 더 오자. 뭐라고? 여러 번 왔지. 나 그때는 준비를 좀 해와야겠어. 아주 잘하겠네 서돌 장군. 오. 이 새끼 새끼네. 아, 일부러 떨어뜨리려 했지. 아니네, 여기 있네. 이게 바로 슬라이드. 짠. 치즈만 나를 좋아하는 건지 내가 그냥 노예인 건지 헷갈릴 때가 있어. 소리야. 1, 2, 3. I know that I'm well away from being a perfect guy. I can't have a bad temper, make a big fuss and cry. And I know that lately it's been hard, we had a bumpy ride. But if you give me one more chance, I make it effortless. So if you want to come back home, I will cook you Sunday breakfast all week long. We're gonna go and skate on frozen lakes, spend the morning baking cakes with the glowing of our love. 나는 자연인이다. 잘못 찍었다. 아. 새똥의 케이지 받은 상돌이. 까꿍. 까꿍. 머리 조심. 어잉? 헐, 구름 하나 딱 몽글몽글하게 있어. 그림 같아. 이게 바로 자연스러운. 좀 노냐?